Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun, amma ba'du. Hadratal mukarramin wa muhtaramin yang sama-sama kita hormati, sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, segenap tokoh masyarakat, segenap pengurus takmir Masjid Al-Mubarak, yang mana saya tidak bisa menyebutkan nama beliau-beliau satu persatu, tetapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dalam datang beliau-beliau sedoyo membawa acara kita pada pagi hari ini. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, jamaah sholat subuh serta jamaah pengajian pagi, ya, kajian kuliah subuh Masjid Al-Mubarak rahimakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Pertama-tama mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang tentunya atas berkah, rahmat, pertolongan, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kita semuanya pada pagi hari ini masih diberi keringanan, masih digerakkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa duduk di tempat yang kita yakini penuh dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak, kita pagi hari ini duduk di masjid terase masjid, insyaallah sami mawon nggih. Begitu masjid terase apa doa insyaallah. Itu masjid halamannya, pokoknya mampu masjid. Maka tentunya masjid adalah suatu tempat yang mulia. Bahkan disebutkan Allah itu memang memilih, ya, masjid sebagai tempat-tempat yang dimuliakan di atas muka bumi ini. Kemudian tentunya kita untuk melakukan suatu amalan yang mulia, ya, di samping kita berzikir, kita juga bahwasanya pada pagi hari ini sedang melestarikan, sedang ngopeni, sedang nguri-nguri salah satu daripada warisan Nabi besar Muhammad SAW, yaitu berupa ilmu. Tentunya ilmu yang dimaksud di sini adalah ilmu-ilmu dalam bidang keagamaan. Meskipun kalau ngomong keutamaan, ya, ilmu itu ya lebih ke manfaatnya. Ilmu agama, ilmu agamanya barokai. Tapi ilmu agama dinggung ngapusi wong, iki yo nyilokoi, bukan karena ilmunya, tapi karena orang yang mempunyai ilmu ini tidak punya tanggung jawab terhadap ilmunya. Adapun ilmu-ilmu non agama, ilmu kedokteran, ya kabeh lah pokoknya selain ilmu agama, tentunya ini berdasarkan kemanfaatan. Selama itu memberikan manfaat, ya, untuk maslahat umat Islam, untuk maslahat kemanusiaan,
ya, tentunya itu akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, serta hukumnya juga menjadi barokah. Ya, hukumnya bisa wajib dan lain sebagainya. Maka alhamdulillah ya, kita pagi hari ini di samping duduk di tempat yang mulia, kita juga sedang ya, nguri-nguri barang mulia, yaitu berupa ilmu. Dan yang tidak kalah penting lagi bahwasanya kita melaksanakan ini semuanya di dalam bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Ya. Kalau nggak salah pernah kita sampaikan ya, di awal-awal kemarin itu bahwasanya Ramadan ini memang hadiah dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Ramadan iki hadiah. Nek gak gelem dikai Ramadan berarti padha gak gelem diwehi hadiah. Ya, Ramadan teko kok sumpek berarti dikai hadiah gak gelem, gak seneng. Nah, terus lek pun ajenge ngeten iki, Ramadan pun ajenge telas. Nah niki sing wancine sumpek kudune. Ya, wancine sumpek Ramadan arep entek. Hadiahane arep entek katene ngoten. Nah, muga-muga awak dhewe gak kualik. Biyen pas awal Ramadan sumpek, saiki arep bar Ramadane malah seneng. Kemudian hadiah yang lain yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ini juga merupakan kekhususan yang ada di bulan Ramadan, bahwasanya di bulan Ramadan itu ada sebuah malam yang namanya malam Lailatul Qadar. Lailah itu artinya malam, Qadar ini artinya macam-macam. Maksudnya itu artinya macam-macam loh ya. Banyak makna di situ, tapi yang paling sering kita pakai adalah kemuliaan. Di Lailatul Qadar itu adalah malam kemuliaan, malam yang mulia. Yang mana kila ya, disebutkan bahwasanya malam Lailatul Qadar ini memang hadiah khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bahwasanya suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau itu termenung dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki dudukne menunjukkan bahwasanya betapa Kanjeng Nabi niku lek mikirne awak dhewe iku pol-polan Pak Bu. Terus Kanjeng Nabi niku lek mikirne kula lan panjenengan iki tenan bejo banget lah intine. Gadah junjungan, gadah panutan, gadah idola kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu memikirkan umat ini. Wis pokoke piye amrih umatku kok selamat ning dunya, lebih-lebih besok di akhirat. Ajeng beliau niku mikir bermunajat, lha nggih umatku iki umure kan ndek-ndek niku wau. Nggih. Dibandingkan dengan umat-umat sebelumku yang umurnya begitu panjang-panjang, otomatis cara hitung-hitungan ibadah kan langkung dangu umat-umat saderenge umatku. Beliau ini khawatir samar lek sesuk awak dhewe iki kesalep, ora iso nututi amal-amale umat-umat sadurunge awak dhewe. Ngantos ngoten niku lho. Nek Kanjeng Nabi piyambak nggih pun aman to. Wong sing nyekel kuncine swarga. Sing bakal mlebu swarga dhisik dhewe. Ya cuma umate iki lho. Nah, kados kula panjenengan niki. Ya, ngibadah mbuh-mbuhan ya gampang ngantuk, gampang lesu, gampang lemes. Nggih. Salah ngono gampang nesu bisa. Ibadah rada males. Nggih, poso lemes. Ya, tarawih males ya. Tadarus akeh alasan, ngopi ning warung kopi sregep, gampang nesu misalkan. Kanjeng Nabi mikir, untuk benjing umatku niki terus pundi. Ya.
Maka Allah Subhanahu wa taala mendengar daripada munajat beliau, kemudian menghadiahkan yang namanya malam Lailatul Qadar tersebut. Yang mana barang siapa yang melakukan ibadah di malam Lailatul Qadar dan orang tersebut mendapatkan keberkahan daripada malam Lailatul Qadar, maka mempunyai nilai ibadah yang lebih baik daripada beribadah 1000 bulan. Alhamdulillah, 1000 bulan itu 83 tahun. Coro awak dewe selama hidup anggap aja usia 63 tahun lah. Derek umure Kanjeng Nabi umure 23 tahun. Kemudian kita itu anggap saja mulai berpuasa di usia balik umur 15 tahun kan itu. Berarti 23 dikurangi 15 kurang lebih hampir 40 kali lah. Ya, kita itu sampai umur 63 tahun hampir 40 kali menjalankan puasa. Iki coro kebanding Lailatul Qadar ping 10 ae kuwi wis padha karo ibadah 830 tahun. Nah, iku lek ping 10 padha karo ibadah ping pinten 830 tahun. Iku ibadah ora enek lerene. Ora enek mangane, ora enek turune, ora enek macam-macam. Lah lek dikon nglakoni tenan ngoten kan ya angel. Nah, wong salat 5 waktu, zikir ngeten iki. Ngepres kan ngoten. Nah, ngeten iki waktune nggih subuh, sonten cara pas waktu mancing ngono padha komplain kira-kira. Wah, majelisan ojo pas jam 8 wae ning pasar wae mancing. Subuh mawon. Lek gak engko ae ya cedek-cedek maghrib. Nah, terus ngoten. Maka ini hadiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita semuanya. Piye amrih awak dhewe iki iso nututi amal-amale umat-umat saderenge Kanjeng Nabi. Nah, maka malam Lailatul Qadar ini disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wakila pendapat yang kuat itu ditaruh di malam-malam ganjil di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Maka ini kebiasaan Kanjeng Nabi ya, didawuhkan saking Sayyidah Aisyah, salah satu daripada istri beliau menyebutkan bahwasanya karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya termasuk salah satu kebiasaan Kanjeng Nabi niku napa dawuh Sayyidah Aisyah, yaitu idza dakhalal ashr, tatkala beliau itu masuk di 10 hari terakhir bulan Ramadan, kados ngeten iki. Awake iki ibarat kata Ramadan itu menaiki gunung, kita ini sudah hampir berada di puncaknya. Nah, maka kalau sudah mau nyampe puncak, jangan malah tambah males, tapi kudu tambah sregep kudune umume wong, kecuali sing ora umum. Nek ora umum ya wis nabiyene ora umum kok. Nah, maka beliau tatkala masuk di 10 hari terakhir, terutama di malam-malam ganjilnya, yaitu beliau ada kebiasaan ahya al-lail. Maka beliau akan menghidupkan malam-malam di 10 hari terakhir di malam-malam ganjil bulan Ramadan. Kemudian wa aiqadha ahlahu. Kemudian beliau itu akan membangunkan daripada keluarga beliau, anak dan istrinya, untuk melakukan bersama-sama menghidupkan malam-malam tersebut. Kemudian wajadda ini bersungguh-sungguh, artinya apa? Melebihkan ibadah daripada malam-malam sebelumnya. Terus Kanjeng Nabi niku secara umum ibadahnya wis mesti sregep. Bahkan disebutkan beliau itu kalau sholat malam sampai bengkak kakinya Bapak. Gumun apa mboten niki? Gumun to. Kula nggih gumun, Kanjeng Nabi genah mlebu swarga sholat sampai bengkak. Lah awak dhewe iki urung genah kok. Urung genah. Ya ngarep-ngarep syafaat ngoten kan. Ya ngarep-ngarep syafaat, ngarep-ngarep rahmat Gusti Allah. Tapi nek ngarep-ngarep tok ora enek buktine kan nggih berat pindah. Terus
beliau ini di luar bulan Ramadan ya setiap waktu dasarnya nggih pun sregep ibadah. Nah, beliau ini kalau masuk bulan Ramadan lebih sregep lagi. Begitu masuk 10 hari terakhir bulan Ramadan lebih sregep lagi. Niku kebiasaane Kanjeng Nabi. Insyaallah nggih sami kali kebiasaan kula lan panjenengan rakyatan mirip-mirip 10-20%. Ya, awak dhewe kan lek mlebu Ramadan, moro-moro nek darusan, nek ngaos kados ngeten niki, tarawih, ya, takjil kan nggih pun kados Kanjeng Nabi. Lek ning jaba kan ora tau ngoten niku. Moro-moro duhane nambah, ya, saulan iso khatam ping 2 ping 3. Ya, padahal lek di luar Ramadan ya rong dina pisan paling maca Quran lek eling. Nah, kadang-kadang begitu malam takbiran ditutup Qur'annya, dibuka lagi bulan Ramadan tahun depan. Wonten sing ngoten niku. Kula nggih kadang-kadang ngoten. Ya pokoknya yang penting apa yang menjadi kebiasaan Ramadan itu ya enek sing nyantol lah. Untuk pas marine bulan Ramadan. Nah, lajeng lek pas ngeten iki kan sejauh yang saya tahu nih gini, biasanya lek malam-malam ganjil itu mesti enek malaman. Nah, berarti kan genah luwe maning timbang Ramadan sebelumnya. Lah biasanya pengen terima tarawih darusan mulai kok lek malaman kadang jam 09.00 sik dugi masjid malih, teng masjid malih. Kadang-kadang wonten sing jam 12.00 teng masjid malih. Lah ngeten iki nggih pun sami kados kebiasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wasaddal ni'zar. Beliau itu mengencangkan sarungnya. Maksudnya mengencangkan sarungnya itu fokus urusan ibadah. Anak bojo ditinggal, maksudnya ditinggal gledek ning omah. Lek biasanya ning omah iki lek di luar malam ganjil itu duduk bersama anak istri di rumah delok TV. Iki saiki TV ini dipateni, kompornya dipateni, wis ayo Bu, nduk le saiki ayo budal ning masjid bareng nyangkruke diganti ning masjid diniati iktikaf. Ngoten niku kebiasaan Kanjeng Nabi. Terus beberapa amalan yang dianjurkan untuk dilakukan ya, ketika kita berada di malam-malam ganjil semacam ini adalah yang pertama itu tadi iktikaf, yang mana Kanjeng Nabi niku semenjak ya, adanya bulan Ramadan ataupun semenjak awal kali ya muncul namanya iktikaf sampai dengan beliau wafat, maka beliau tidak pernah meninggalkan yang namanya iktikaf di 10 hari ganjil bulan Ramadan. Itu mboten nate ninggal Pak. Kemudian qiyamul lail. Ya, salat malam. Ya biasanya kan wonten salat tasbih, salat hajat dan lain sebagainya. Kemudian juga qiraatul Quran, membaca yang namanya Al-Qur'an. Kemudian al-iktsar minas shadaqah waz zakat. Ya, memperbanyak sedekah serta zakat. Nah, iki sing berkewajiban mengeluarkan zakat. Nah iki pasti lek arep zakat iki dipasno iki malam-malam kan ganjil diniati ngeramekne malam ganjil. Terus pokoknya lek arep nglakoni kesaenan napa mawon kula panjenengan pados waktu ngoten. Nah kados lewat mantu kan nggih diitung ngoten niku. Nah lek ajenge nglakoni kesaenan nggih sami. Coba digoleki pas bulan mulia di pas Muharram. Napa lek pas Ramadan ngene dipasne Ramadan, lek pengen ngepasne malih dipasne malam-malam ganjil. Arep dum-dum beras dibungkusi berasnya sak kiloan. Kapan lek ngedumne nah ini kan sekarang kan puasa 26 nih. Nah, makanya dalu bakdo isak moro-moro mubeng ning omahe tangga-tanggane. Top assalamualaikum napa? Niki wonten beras lho. Niki selamatan napa? Selamatan bandil Lailatul Qadar ngoten. Nguri-nguri ngeramekne malam Lailatul Qadar. Kemudian memperbanyak doa, memperbanyak zikir. Kemudian yang tidak kalah penting ini juga yang perlu ya al-ightisal wa tatayyub. Jadi mandi dan memperindah memakai wangi-wangian. Terus kalau panjenengan ini kan iktikaf
Nggih, lajeng qiyamul lail teng masjid niku lek saged nggih niku. Nggih, pun damel pakaian tidur. Nah, ben kok bar langsung turu kan ngoten. Nah, niki lek saged pakai pakaian yang bagus, mandi dulu pakai wangian lajeng bidal teng masjid. Saged ngoten. Lek boten saged nggih boten napa-napa ora budal ning masjid ora apa-apa. Kan ngoten. Nah, cuma nggih rugi emang. Namung emang. Tapi lek tasih kula niki tasih abot pun kula tak poso mawon riyen nggih boten napa-napa mugi-mugi taun ngajeng saged ditingkataken. Pokoke panggah barang apik panggah apa-apa. Karena rumusnya itu lek gak iso ngibadah wis minimal meneng turu ngono wis apik. Nggih. Turu nggih pun sae. Krana apa? Timbang maksiat kan ngoten. Wis aku ini gampang ngrasani wong lho. Lah terus aku gampang rasa-rasa ini gampang ngapusi wong. Wis piye lek Ramadan iki kula wedi. Nggih pun jenengan tilem mawon nggih. Tilem mawon boten napa-napa. Muga-muga sok ning swarga gak turu wae kan ngoten. Nah, itu tadi termasuk daripada beberapa amalan di bulan Ramadan, terutama di malam-malam ganjil. Nah, salah satunya tadi disebutnya ada zikir. Nah, zikir niki ibadah yang penting, tur ibadah yang paling fleksibel. Oke, ibadah yang paling penting, tur ibadah yang paling fleksibel. Tidak ada waktu, tempat, keadaan di mana kita dilarang untuk berzikir. Berbeda dengan sholat. Sholat niku tasih wonten, tapi niki damel tiyang estri. Ya, momen-momen waktu-waktu tertentu di mana kita tidak boleh, keadaan tertentu di mana kita tidak boleh melakukan sholat. Terus gitu. Niku lek sholat. Bahkan ada waktu-waktu kita dilarang untuk sholat, haram hukumnya sholat. Ya, seperti setelah sholat asar. Nah, ada beberapa waktu yang lainnya memang diharamkan untuk melaksanakan sholat. Padahal sholat niku ibadah yang penting, yang paling utama juga. Kalau zikir bagi ibu-ibu ini, kaum wanita ini meskipun tamune teko, zikir ya ora apa-apa. Sing golek kan maca Al-Qur'an. Kalau zikir nggih panggah itu. Termasuk di waktu-waktu yang dilarang untuk sholat, kita berzikir juga boleh. Puasa nggih sami. Nggih, ada waktu-waktu yang kita diharamkan untuk berpuasa. Ada keadaan-keadaan tertentu yang memang diperbolehkan kita untuk tidak puasa. Haji napa malih, nah bagi yang mampu. Zakat nggih sami bagi yang mampu. Lah mustahik kan juga wajib zakat, kan ngoten. Kula mustahik nggih mboten usah zakat. Maka kalau zikir tidak ada waktu diharamkan untuk berzikir. Tidak ada. Loh, balik teng kamar mandi, teng niki tempat apa WC, dos pundi, ataupun di tempat-tempat yang kotor. Ya, tinggal zikirnya piye? Zikirnya ya jangan pakai lisan, zikirnya pakai hati. Karena bentuknya zikir ya fleksibel, ngoten. Lek salat mboten saged. Nyapa kang ora salat? Salat kan sing penting iling. Lho, kok salat sing penting iling iki piye? Ya salat iki ya kudu sing penting ya klak-klak kuwi lho. Nah, kuwi wonge dihukumi salat ya lek wis klak-klak kuwi dihukumi salat. Ora salat kuwi ora ikhlas. Lho sapa sing ngerti urusan ikhlas? Kan kewajibane awake kan gugur syariat. Nah, kalau zikir fleksibel. Ya. Boleh pakai lisan, boleh pakai hati, boleh pakai perbuatan. Zikir. Lek salat gak iso. Zakat ya ngono. Atau sedekah. Apa? Aku wis sedekah jenenge. Tapi tak batin tok. Enggak iso no sedekah di batin piye. Kok rabi di batin kan ngono. Wis rabi kang wis tak batin tok. Repot ya kan. Nah, maka waktunya fleksibel, kaifiyahnya juga fleksibel, bisa bil lisan,
ya, bisa bil arkan, bisa bil qalbi, dengan hati. Maka anjuran berzikir ini sangat banyak sekali, baik di dalam Al-Quran maupun di dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW. Di antaranya disebutkan bahwasanya dalam Al-Quran, fadkuruni azkurkum, maka ingatlah kalian kepadaku atau banyak yang menyebutku, niscaya aku akan senantiasa mengingatmu dawuh Gusti Allah. Terus awak dhewe iki lek pengin dieling-eling Gusti Allah, kedah senantiasa eling dhateng Gusti Allah. Nah, biasanya tiyang niku nggih menawi kula piyambak nggih sami, rada-rada padha. Awak dhewe iki lak sak kelas kira-kira. Kelas-kelas oleh ngepres niku. Kelas-kelas oleh ngepres. Terus ilinge iki lek pas jibeg, pas susah. Susah elingan Gusti Allah. Niku nggih sedasare menungso ngoten niku. Dadi teng Al-Qur'an niku wonten Allah Subhanahu wa taala mensifati manusia itu khuliqal insanu halu'ah. Manusia itu diciptakan dalam keadaan yang berkeluh kesah. Ruwet intine ngono. Nggih. Kayak udan sambat, panas sambat, sehat sambat. Bener ngene iki diparingi sehat tapi mangan angel lak padha ae ngono. Kok dikelo ya sambat pisan. Ya. Idza massahu syarru jazu'an. Jadi manusia itu diciptakan berkeluh kesah, gampang ngeluh, gampang semoyoh lah ngoten. Idza massahu syarru, ketika dia terkena sesuatu yang jelek menurut dia gitu ya. Ya ataupun kurang enak, jazu'a, ngersulo ae. Ngoten. Idza massahul khairu, nah iki belinge awak dhewe ning ngono kuwi. Ya, lek susah nafsullah, lek seneng meneng ae. Manu'ah. Untuk rezeki cetil. Ya, enggak mau berbagi. Terus lek gak duwe apa-apa ngersullah, gampang ngawur kancane. Kan ngono. Merakyat bahasa. Barang wis duwe kelebihan apa-apa wis gah maneh. Nah, iki sifat dasar menungso. Terus menungso niku kados ngoten. Nah, maka kalau kita ingin senantiasa diingat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ingatlah Allah Subhanahu wa taala di setiap waktu. Ojo pas susah tok. Masyan kuwi gawane menungso tapi nggih pun kados ngoten niku. Gawan pancen. Gawane menungso niku macam-macam. Gawan gampang nglakoni dosa niku nggih gawan, gampang lali nggih gawan, pengin penak etok nggih gawan, rapatek susah ngibadah pengin mlebu swarga nggih gawan. Awak dhewe lak ngono kabeh. Nggih, maune golek jalan-jalan pintas-pintas. Mboten napa-napa, muga-muga mawon saged. Nah, maka fadkuruni adkurkum. Ya seringkali pas susah eling kali Gusti Allah. Lek ngoten niku didongane susah mawon niku napa doa sing sae nggih ngoten. Oh kawan nggih. Ya wonten tiyang ngoten niku didongane susah ngoten ae nggih. Ngoten iki termasuk dosa napa mboten nggih? Apa hukume ndongane susah kancane? Dosa nggih ngoten nggih. Tapi niki lek tiyambake niku lek susah gampang eling pangeran wis pundi. Berarti termasuk doa yang baik apa doa yang jelek iki? Ndongane kancane susah. Lek susah gampang eling pangeran. Nah iki termasuk ndongane susah nggih jawab, kula nggih bingung jawabane iki. Wis maka seperti itu. Tapi awak dhewe iki susah eling, seneng yo eling. Luwih eling maneh. Pun pas susah mawon, gampang nyedek masjid, gampang nyedek majelis. Ya pas seneng wis ilang kan ngoten. Kemudian waskuruli wala takfurun, dan bersyukurlah kepadamu, jangan sampai ingkar nikmat. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya, karena tadi itu bentuknya yang fleksibel, waktunya yang fleksibel, Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada kita semuanya untuk memperbanyak daripada zikir. Kados boten wonten istilahnya overdosis zikir. Wonten tiyang gampang zikir
Nggih, kok moro-moro megap nyapa overdosis. Mboten wonten zikir sampai overdosis. Ya, kemudian yang perlu jadi catatan zikron kasiro itu zikir itu tidak mesti mau nang masjid nggawa tasbih ngoten lho nggih. Nggih, golek cekelan tasbih berarti full zikir, cekelan kalkulator rapate zikir. Nggih. Nggih cekelan tasbih iso zikir, cekelan kalkulator ya iso zikir. Neng pasar nggih saged zikir, neng masjid nggih luwih saged zikir. Terus zikir ini jangan diartikan hanya saja datang ke masjid baca wirid itu disebut zikir. Niku nggih leres zikir. Tapi di luar itu juga masih banyak zikir-zikir yang lainnya. Kemudian di antara manfaat zikir yang lain yang pasti tadi itu ya menyebabkan kita selalu diingat oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa kita bayangkan lek awak dhewe iki dielinge kali Gusti Allah mesti dijogo. Kemudian alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Zikir niku saged membuat hati manah kula panjenengan saged itminan, saged adem ayem. Ra duwe torita ya ayem. Nggih saged ngopi ngoten mawon nggih ayem. Pokoknya gampang nopo. Gampang syukur lah ngoten. Ora gampang macak susah. Niku manfaatnya zikir. Ora duit seneng niku penan apa mboten Bapak? Penan apa mboten? Ora duit tapi seneng. Duit tapi enggak seneng. Piye angel ya Pak berarti kayak ra teko ngoten nggih. Kok enek wong duit tapi enggak seneng. Tapi wonten Pak Bu. Estu niku wonten. Nggih duit akeh susah uripe. Ya, terima biasa-biasa ae, ora patek duit. Ora patek iso dolan ngono kene, alah mentok dolan ning tangga, ning tanggane, ning pos kamling ngoten. Trimo ngopi ireng, ngerokoke nglenting ngoten wis warem. Ngibadane nggih sregep. Anake nggih beneh-beneh, ora gampang lara, sehat. Kan seneng. Oke, soal ibadah ada jabatannya tinggi, hartanya banyak, wah, tapi gene, bu anak sing nyubo, bu ikine sing nyubo. Lek ngopi niku pun trimo ning pos kamling, lek ngopi niku teng kafe-kafe sing regane kopine sak gelas iku 50.000, 100.000. Tapi atine panggah sumpek kae. Ya ngenes uripe kaya cemberut gak tau seneng. Nah niki napa? Tidak mendapatkan yang namanya itminanul qalb. Dados bahasa sugih, sing penting sugih atine niku nggih biasane ngelese wong gak duwe duit tapi ya tenan kowe Pak Bu. Nggih, bahasa sing penting lah, sing penting lak sugih atine. Kuwi jane kan ngelese wong sing ra pate duwe duit gitu. Tapi niku terus. Ya. Kita saya ini seumpama, saya ini naik mobil Alphard Innova lah ngoten. Tapi kalau sik milih ae kare sing tumpakane Alphard. Kan kalau jane susah niku. Gak tenang uripku. Wis tumpakan mobil penak lho dadak sing kepengin sing luwih penak kan susah hakikate. Ketok-etok sawangane penak, omane apik, mobile apik. Padahal hatinya gak tenang dia. Terima ngono enek sing mek trimo numpak sepeda motor, sepeda ontel lah. Ana wong numpak mobil was-was ben ora patek milik wong ngene wis marem kok. Lho niki sing sugih sing ndi jane? Melek sawangane ya pangkat sing kuwi, sing tumpakane mobil. Tapi kalau hakikatnya kerosone. Nah niki zikir niku perannya di situ, Pak. Dados pentingnya ngisi sembarang kali itu nggih ngoten. Dados kula panjenengan kadang-kadang fokusnya sing diisi hanya otaknya saja. Ilmu. Sing paling kerep iki apa? Ngisi kantong tok.
bingung isi kan kantong, bingung isi ATM. Sing sering ditinggal niku ngisi ati. Ati ini ora tau diisi. Gitu. Padahal ngisi ati niku sing paling penting sebelum kita mengisi yang lainnya. Sadurunge ngisi otak, sadurunge ngisi kesak. Wis ngisi macam-macam pokoknya babakan isi-isian sing paling penting nomor setunggal apa diisi ati ini. Ngisi ati niku terus pundi lewat zikir, maos Quran, hadir majelis kados ngeten niki. Wis paham enggak paham, wis pokoknya panggah hadir apa niat ngisi hati kan. Maka ketika hatinya terisi, apapun yang ada di lainnya pasti penak rasanya. Masian kesake ra patek kisen. Ya. Ilmune ra patek kisen. Niku panggah ayem, tentrem, cedek kalih pangeran. Rumusé ta mriku. Ya. Kenapa sih kok ada wong ketoke pinter? Nggih, jel ketek ngene ku ya percaya karo klenik. Profesor wonten niku. Keranten apa? Tiyang niku lek kesake terisi full, ya pikirannya terisi full, tapi atine ra terisi full. Iku lek mek isi kepalanya aja yang penuh itu, tapi hatinya kosong, isok goblok mendadak aku. Nah, itu kesake penuh, atine enggak penuh, isok kere mendadak. Ya, isok kere mendadak. Tapi lek tiyang sing manane niku full, niku wis mesti sugih. Ya, sugih dalam artian merasa cukup. Kan hakikate sugih kok apa sih? Cukup to ngoten nggih. Merasa berkecukupan. Nah niki lho, sifat merasa berkecukupan iki sing angel. Nah, merasa cukup itu ora mesti duwe mobil, duwe omah, ngoten lho masalahe. Awatir iso ngontrak omah cukup kan wis mari to. Lah, omah wis pokoke ngene alhamdulillah kan. Ora kepanasan, ora tademan sok ibadah alhamdulillah. Maka salah satu fungsi dari zikir itu adalah memberi ketenangan di dalam hati kita. Nah, wong iki urip mesti golek tenang. Yakin. Ya, pokoke apa-apa lek dicabut ketenangannya mesti ora milih kuwi. Ya, wis mending urip tenang ayem masih ora patek duwe apa-apa. Syukur-syukur pastine duwe apa-apa tur ayem. Nah, kemudian disebutkan lagi dawuh Kanjeng Nabi, masalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkuruhu masalul hayyi wal mayyit. Jadi perumpamaan, nah ini tadi kan zikir itu kan salah satu manfaatnya kan ngisi hati. Terus Kanjeng Nabi niku dawuh perumpamaan tiyang sing sregep zikir kalih tiyang sing boten sregep zikir niku diumpamakan seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Karena napa ngene ku wau. Tiyang lek boten zikir, jarang zikir, atine niku kan gak mutmain, gak gampang tenang. Jadi masih urip ketoke hakikate mati. Ngoten. Jadi diumpamakan niku kamasalil hayyi wal mayyit, seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Wa masalus syajarah al-hadra baina syajaril yabis. Dan diumpamakan antara pohon yang hijau di antara pohon-pohon yang mati lainnya. Nah niku ibarat kata napa? Ibarat kata daripada orang-orang yang sregep berzikir dan orang-orang yang tidak berzikir. Kemudian Bapak Ibu sekalian, sekarang niku kan tiyang lek zikir niku kan nggih saged sendiri-sendiri. Tapi sing ngetren sakniki lek zikir niku jamaatan, zikir bersama-sama. Maka zikir bersama-sama niki nggih sae dengan catatan tidak boleh mengganggu orang lain.
tidak boleh mengganggu ketenangan orang lain. Wong maca Quran mawon, kula panjenengan maca Quran. Terus ning sandinge awak dhewe wonten tiyang salat terganggu ataupun wonten tiyang istirahat terganggu. Niku kan nggih mboten pareng. Ndak boleh. Napa malih bahasane zikiran niku wau. Boleh bagus zikir secara berkelompok ataupun majelis zikir. Niku saya sangat dan banyak sekali keutamaan daripada majelis zikir, dan tentunya keutamaan majelis zikir ini juga sama dengan keutamaan zikir itu sendiri. Ada satu keutamaan. Nah, niki sebagai penutup kajian sampai 5:30 jare ngoten. Sebagai penutup kajian. Ada satu keutamaan majelis zikir yang mungkin jarang kita tahu. Ya, disebutkan bahwasanya benjing pas dinten kiamat niku. Oke. Ketika di hari kiamat itu Allah Subhanahu wa taala membangkitkan sekelompok kaum. Ya. Sekelompok kaum dibangkitkan di hari kiamat itu dikasih apa? Mahkota. Nah, mahkota dari emas, kemudian ditaruh di atas mimbar yang terbuat dari berlian sampai womongi padha gumun. Nih, cara awak dhewe saiki dipatwal. Dipatwal, mlaku dipatwal, padahal ya duduk pejabat, duduk wong sugih, ya, terima wong biasa mlaku iki dipatwal. Mesti kabeh kan gumun. Ini ada sekelompok manusia ya, dikasih mahkota dari emas, kemudian ditaruh mimbar yang terbuat dari permata, padahal mereka itu laisa bil anbiya walas syuhada walas syuhada. Padahal mereka itu bukan golongan para syuhada dan para nabi. Lek para syuhada, para nabi kan wis lumrah kena omong ngoten. Jelas. Lah lek niki napa? Kok wonten niki? Ternyata nopo? Pertama, al-mutahabuna fillah. Dados para sahabat begitu mirengaken dawuh Kanjeng Nabi kados ngoten niku nggih pengin. Ngoten lho. Kados kula panjenengan mesti pengin duduk angsal kedudukan kados ngoten niku padahal sanes Nabi, sanes syuhada. Lajeng para sahabat anglet, sinten niku ya Rasulullah? Ya, supados napa? Supados kula niki saged nderek ya bisa dapat keutamaan seperti itu. Wajahnya bercahaya, pakai mahkota di atas mimbar yang terbuat dari permata, mendapatkan perlakuan istimewa di akhirat, di hari kiamat. Lajeng napa gawe Kanjeng Nabi? Al-mutahabbuna fillah, yaitu orang-orang yang saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Kekancan krana Allah Subhanahu wa taala. Kenal endi Kang kali kancamu iki? Iki kanca majelis. Kowe entuk mantu to kon iki mantuku iki entuk golek pas hadir majelis zikir, majelis sholawat tak delok kok sregep. Wis tak anggap iki al-mutahabbuna fillah. Dados selalu menjadikan Allah taala itu patokan utama. Penggawean bayarannya keritek ora peduli, selama itu semakin menjauhkan dari Allah taala ditinggal. Bayaran 50 juta. Tapi kerjane ket isu sampai jam 5 sore. Ra entuk istirahat. Jadi ra entuk salat, terus pundi? Ngersakaken apa mboten Bapak? 50 juta lho. Kula nggih rada mikir kira-kira, 50 juta iki. Golek dalil piye ben iso dikodhok salate kan ora. Apa iso dijamak. Ya ora ngoten. Jadi Allah enggak masuk pertimbangan. Wis enggak apa-apa pokoke. Maka tentunya berat. Nah, ini kalau orang yang enggak punya alaqah qalbiyah yang kuat, pasti bingung sudah karu-karuan. Tapi lek wong sing duwe ketenangan hati malah ra kire 50 juta rek sok salat digopo. Tapi kan ya ngene ngomongnya gampang, jajal tenanan kan ya. Alah ngomong gampang jajal sesuk. Lek dijajal loro karuan Pak Bu. Estu niku memang.
Nggih, jajal tenan lho karo. Makanya kita itu disuruh mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi tsabbit qalbi ala din. Ya Allah, mudah-mudahan hati saya ini tetap di dalam jalan-Mu. Harus mohon. Dados awak dhewe alhamdulillah wis berusaha dados tiyang sae ngeten iki pun sampai kemelelet kan ngoten. Dadak nyawang kancane sing ning dalan, neraka wis sing ning masjid surga kabeh urung mesti. Nah, tapi ya iso uga lek jalarane lek sing lungguh ning masjid iki ya kira-kira rada gampang lek mlebu swarga jalarane. Tapi lek hakikate ya Allah alam wis bisawab. Tapi lek cara wis jalur ngoten. Terus lek pengen nyedek-nyedek swarga kok nyedek-nyedek masjid, nyedek-nyedek majelis ilmu, nyedek-nyedek ulama niku wis jalur ngoten. Tapi ya pun sampai jumawa wis rumangsa pasti niku nggih dereng tentu. Tapi wis jalur nggih panggah bersyukur, panggah nyuwun ketetapan hati kali Gusti Allah. Datang al-mutahabbuna fillah. Orang yang selalu menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai pertimbangan yang utama. Apapun itu kalau semakin menjauhkan dari Allah no. Masih obarannya akeh, pangkatnya dhuwur. Mantu ya ngono masih sugih. Ayu ganteng gagah. Ora patek salat no ana kudune lek salat kan iso didandani ngono lek bondo ora iso digoleki pun spekulasi Pak Bu ya lek tenan lek ora kan ya berat kan ngoten wong sing genah-genah wong kadang-kadang ning perjalanan iso oyeng kok kan ngoten napa malah sing boten jelas terus niku kemudian orang yang saling mencintai karena Allah min qabail syatta wa biladin syatta yang datang dari berbagai tempat, berbagai suku, berbagai tempat lah kados kula panjenengan niki wonten sing saking mriko-mriko nggih kempal dados setunggal. Kadang-kadang kan thariqah niku kan majelis kan lek damel kegiatan kan yang datang kan dari mana-mana. Nah, kemudian datang dari berbagai tempat yajtami'una ala zikrillah. Nah, mereka ini datang kumpul untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yadkurunahu, maka dengan itu semua Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengingat-ingat mereka sehingga mereka wong sing model ngoten niku benjing teng akhirat kene niku dibangkitkan dalam keadaan wajahnya bercahaya ndamel mahkota dikarak di atas mimbar yang terbuat dari permata sampai wong padha gumun kira-kira sing gumun iki ya sing biyen rapate sregep majelisan zikir penak to jalan pintas nggih terima sregep zikiran insyaallah benjing angsal keutamaan kados ngoten niku ning donya atine ayem ning donya dibimbing dipantau terus kali Gusti Allah sok teng akhirat nggih diparingi kedudukan kados ngeten. Lah kira-kira lek pun bercahaya dikarak ning ndukure mimbar terbuat dari cahaya dari permata mosok ya mlebu neraka kan nggih mboten to kira-kira wis genah dikarake mlebu swarga sarang-sarang para nabi para syuhada dan yang paling penting bersama nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin amin ya rabbal alamin. Semoga kita semua yang dihadiri majelis ini tidak dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali mendapatkan keutamaan daripada majelis zikir daripada keutamaan bulan Ramadan. Semoga kita semuanya mendapatkan malam Lailatul Qadar sehingga kita semuanya memperoleh keutamaan sebagaimana beribadah 1000 bulan bahkan lebih amin amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf apabila ada tutur kata, tutur sikap yang kurang berkenan di hati. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ala kulli niyatin sholihah wa ala man bi asnafun as-sallu li misli hadil munasabah wa ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi sirril Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma wa yaqina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna uluman tanfa'una fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa du'ana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa tamnafirana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.